Attends, voilà. Bienvenue sur Hong Kong Boat. Je vous présente DJ Nak. Hey les gars, enchanté. Peace. Monsieur Philippe est avec nous. Et nous voilà sur raconte ce qu'on fait aujourd'hui sur le bateau. C'est-à-dire qu'une fois, nous allons avoir un mariage blanc sur le bateau et nous allons manger des frites une fois. Pour le 14 juillet. Le jour de la fête nationale de nos amis français une fois. Voilà. Voici le bateau. Un tour. Pour faire un tour.